Assalamualaikum, bertemu lagi dengan channel saya Serba Mancing. Kita kali ini akan coba mancing belanak di daerah Tanjung Kait. Kita akan mancing dengan menggunakan botol. Kita beri rasa durian. Yang murah aja, jadi 3.000 bisa mancing, murah meriah. Semoga kali ini kita beruntung. Kira-kira 1 sendok lah. Kita lempar. Kita tunggu beberapa saat. Sebelum kita lanjut, tolong di subscribe channel saya Dan agar semua bisa lancar. Wah, apa? Lumayan besar. Ikan belanak. Beruntung kita hari ini dapat ikan belanak. Kita coba lagi. Dapet. Tuh, iya. Ya guys. Ya teman-teman, saya dapat noh. Lihat. Ya. Mantap sekali. Besar, lumayan lah buat digoreng.
dapat lagi. Kita lagi mujur hari ini. Dapat. Wih. Lumayan besar. Babon. Dapat jam-jam babon. Anak, mantap. Lihat. Nah. Iya, dapat lagi. Dapat lagi. Besar ya. Mantap kali. Dapat babon. Dapat ikan besar. Jangan lupa subscribe channel ini, karena subscribe kalian berarti untuk channel ini. Dan jangan lupa share dan like video ini ya guys. Oh, ikannya sudah ngumpul. Tarik. Ditarik. Apakah dapat? Iya, dapat. Dapat. Kita masukin ke temannya. Banyak sekali. Cuman sebentar dapatnya banyak sekali. Ya, terima kasih. Cuma segini videonya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.